МяхӀячкъалада. Мидвахтар, хӀурматли радио духта къадаб цубур. Дагъистанад радио эфира Рутул Чылылат передача башламышара. ЦӀинди хабар мыхта упурхъац. Гъигъат хабар бурвас азыр редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пультадаха Зайнаб Вагабова. Россия дғиға табиетит ресурс бур ухуд бушту, экологашты байрамат йылгие. Дагыстан республикадыт қолуғаниты голах быргыр гарат Владимир Васильевара, сене Дагыстан деме отрасли голах ва атбиши чухти байрамат йығну бара гыре, сағды жамбыр шатты ек бір арзуламишы ыре. Мине жудуну бара гат кағата кихир аны мисет ихтилат бір. Дагыстандықта лап бұтрат табиет а, йықты ресурс бұрке а, евочалықты ширгара, табиет уғухус, темиз валты ва ас, алалаты итхынымешис, бұтрат яшайыш кыргасты шарайыт бір яратмыша ас. Во сиене биши сағол ва ара сағды жамбыр шатты ек бір арзуламыша ара, dünyada islah valdı vişi, халма бақт берекет виши хури. Дагыстан республикаты тқулуғаниты колах бір гыргар ад Владимир Васильевара вгыр анныви эй хар хафтеде вгыргат иҷлас миди хукетер ай суал бір мибейдені Санкт-Петербургды черде вгыт форума қабылы ат проект шуна ихти республикады колах бір гыргара ады хелеки мәлім мештігілдет отпускады танга бір шуна волцарды хыны меше единый интан бір шуна ворцарды Дагыстанда ат Сбербанк ат филиал мыра шуна колах ва арды хур мадыки балат балат суал бір. Республикады тқулуғани ухуре Дагыстанды саса министерство мыдголах малавуч разы диш. Сахустыки втекур инсанашес инвалид валтыва ат идара дитголах хала е разы диш. Ми ғырмамиди юхлама быргыр гара а бисатими голах мухан прокуратура дит ишчиер машхулды э. Хели мини охури ғиға Махачкалды черди, рук чухпур темиз ад голах бирки қайдыды адыш, ми голах хала ки зибалана наразы е. Ми идара дит қулуғат биши са ҳафта вақт волцара аныви ми голах бир қайда қануна ия хур. Ми дыла хуч элю ушури, Дагыстан дит правительство дит седреца хусты заместитель Анатолий Карибавара. Миние июня цуқойт хустис Россия дит е хур вгыргасты байрама шуна ихти республикада хазыр валды бирар ады хур мәлумат бір. Дагыстан республикады тқулуғаниды голах бір гыргара ад Владимир Васильев görüşмеш ешир анайы эй Дагыстанды қасты бышты совета хуан. Меди иштирак егери республикады тқулуғаниды администрацияды цедри Владимир Ивановара, Дагыстанды экономикады министр Осман Хазбулатовара, сағлам валид министр Джамалудин Гаджи Ибрагимовара, мисовета цедри Абдулла Магомедовара вамады биші. Меди ми биші хукет эр айсу албыр, Россияды президент Владимир Путин ара қайды ыдмайет указмыт программады саки қасты биші көмек бір волцат голах пыршуна гыргарды хор суалмыс а этти. Ми голахмыс а этти мәлумат пырвари республикадыт улуғаниты голах пыр гыргара ат Владимир Васильевара. Хелеч элли ушури Дагыстандыт экономикадыт министр Осман Хазбулатовара. Мине охуре Россиядыт правительстводыр қойдағзырна хипцырна худ хусты сыдырмый қама касты бишіз көмек бір волцад мады кемесет социалат программа бір hazırı ыр аны е. Ихти Дагыстанды кеме программа бір қолы гыргара качор а. Ми ахирет вазир ма Махачкалды шердилап mahkamана машин мытрахмыт қайда қанун бір ишлемише ат юхлама бір гыргара. Дагыстандыт гаиет идаратыт ишчиеше йыгавуше қаруыл валтыва ара аныви шофереше нақты голах бір жыым бадана. Сахустами бише чил бір кетер ат усул мыхта гат қара машин мытрахма ху туру очыгыды гат қара саки шунами цинди закон бір ишлемише арды хур. Россиядет президент Владимир Путин ара тестик вар аныви программа ахдиет ва адрах бір хур тургат саки гич адыштырах бір хур тургат. Шуна ми программа бір қоля гыргара ады хур ерим танышты кистыхыр аны да эми йығырма Махачкалды шердет бейді хат Лелинкенте Дагыстанды правительство де цедреца хусты заместитель Рамазан Алиев саки Махачкала шердет администрация қолуғаниды голах бір гыргара Абу Супьян Гасанов. Ми бұр гатқари шуна ми голах бір гыргара ады хур. Ми бішті ухунухан Россия дет федерал атхазнада ми голах бір гыргас хур сигыр аны евудвешны рыхтырна худ миллион тангы дет. Евудвешны рыхтырна худ миллион ки сигыр аны Дагыстанды хөкимет хазнада сене сытана қойдағзырны цымыет хусты сыдами проект асхур. Ишлемиша ас hazır е самиллиардна худвешны хипцер миллион тангы дет. Ми танга бір шуна ишлемиша арды хур назарата ара аны е Дагыстан республикады тқулуғаниды голах бір гыргара ат Владимир Васильевара. Қойдағзырны цымыет хусты сыда Дагыстандет аэропортара инсанаргадғада адголах бір лап йыхы аремесе. Худды вазырды арыды самолет охан вешнары хыдягзырна хибут вешна учонары хыр инсанар лечер аныды и джоршис лазымды рейс мухан. Дагыстандид авиалиния бір ачыхыр аны и ягзырна учод вешна канна ебут хустысыда. Гыйгатига ихти аэропорт ара Россиядет арыды рейсма сасаатет арыды қодвеш инсан мадды өлкемаки самолет охан рыхтыр инсан қабылды асты шарайет бір а. Махачкалдет аэропорт агыйга аны и рейс бір Москвады, Санкт-Петербургды, Сургутты, Ростовды, Сочиды, Минеральный Хедма, Краснодарды, Саки Казахстанды, Турциядыне, Эмиратма. Россияда hökumeti Dumada гыйгат йыгала тестиқыр аны ақ. Эгер самолета суқут инсанара нақту голақ быра анакон, сада хурка кижидил канакон, рағын быры анакон, дәви быры ары коч ур анакон ми бір самолета сасақадғыз, саки сасыда ми бір самолета ажадғыз хур. Сиена компания мыраки миседақ бір işlemişe asхур, чел аны ве. Россияда hökumeti Dumada депутат Юрий Левицкий мийгырма ихти Дагыстанда görüşmüş şişir анıyı insana şuхан. Мисаса районма кийхыри ериммы инсанар қабылды ыри Россияда правительстводы цедри Дмитрий Медведеват инсанар қабылды ад идарады. Мидиит инсанашты проблемамыз убор йхыри. Сиени суалмыз чу назарата асхури. Харса инсанат суалмыз чу дару от күмек бурджувури мадат бирки лазымды ведомствомы министерствомы лиқа асхури. Минихта саса районмады инсанар киит аныды делегация мухан чухти районмыт проблема бір дүза хур. Гыйга Махачкалды тшерде ад Акушинского ход дургат кучиды лап бала машин бір гыйгара. Наханды гедене рухра саат муха машин бір аргара. Балат машин бір семенде суруру ура Московская хур дургат кучиды. Мирах рухарлап bir бадды вазиетти ай мийгыр мамиди цинды асфальт бір ыр аны. Машин бір ергат бишиски бала рахат валды бір ешир аны. Дагыстандыд мукут хозяйстводыд министерстводыр мийгырма балат четин валды бырды эра аны мәсул быр цацашеле шур ахур. Гыйга дигас мукут хозяйстводыд министрат заместитель Адильхан Ганакаева духунухан вешне йол цурды гектар чиры цицлит хура. Нига мине выгыр аны ви иджлас. Миде иштирак йыкыри Рутул районат, Кулинский, Лакский, Дахадайский районат мукут хозяйстводыд управление мут кулуга бише. Ми бише рухура жоршы жорштары утголах быр гыргара а. Мәсул мыс дарман быр хыра а. Гыйга дига Акушинский, Кулинский, Нагайский, Новолакский, Левашинский районма сені бишта хаиша ара миголах бір қайда қануна ия хурдыштыр хура цыцашы мәхсул бір бербаты ыр. Июня цуқат хустис Россиядет Конституциядет йохур байрам выгыргасы. Дагыстан Республикадет кулуғаниды голах бір гыргара ад Владимир Васильева раақ тестіқа ыр аны е хура қойы эт хафтиде балат вахатны бір екес хор. Месе июня дуч утхустис еголах ваасы июня цса хусты йыгат еринды. Хелер хура цуқат хустис байрамат йыгыргасы. Цихибут хусты йыгама голаха ақидық асы. Мидыла хо юқты йыгама вахадны бір екесі. Июня цуюқ утхустис цухут хустис севид ваз бәйін вур орахур байрам тестик bu ара. Сиене бишис ми байрамат йыгбыр нубарак ара сагдыжан бір шатты ек бір арзуламиша ара хақар ацив бір аллара қапылы айры хура. Июня дрыхать хустис Махачкалды шерде от поэзияды театрат халавы гыргасы Александр Пушкинат шаир мыднах. Ми гырма шаире тухуд йыгбыр кайда асы. Харсыда Дагыстандыт шаиреште союзат мисет голах бір гыргара. Поэзияды театрат хала рогут устол бір конкурс бір гыргара. Агзына учудвешне учуна евут хустысыда ми Пушкинат йыгбыр гыргара качур аны е ихте Дагыстанды. Саки одагзына цыса хустысыды лақу урус чельмут байрам бір гыргара. Ми гырма Александр Пушкинат саки Дагыстандыт шаир шаиреше миллет мучилу суку орат шеир бір қала асы мидиит қырат хынымеше шаиреше маддыки миманашы. Спортат хабар бір. Июня дрыхать хустыс, ивут хустыс, Дагыстандыд аграрный университет спортат залавы гыркасы, цуйқут хусты хылысы тавыр, ад республикады теннисат турнир, Дагыстандыд тургат тух, Магомед Салих Гусаеват туругат. Ми турнир выгыркас көмек вылцара аныве, Гусаеват хизындыре саки Дагыстандыд қалеванет министерствадыре. Июня дрыхать хустыс, Магомед Салих Гусаеву худ, рыхцырна евут сен екиси. Дагыстандыд анжи командадыд қолуға тренер вале тестіқыр аны Магомед Адиев. Улихтеме анжы командадет ойынчики эй, Россиядет маты футболат команда маки ол құрай. Қодағзана изет хустысыда мине тренер валдыва ара кочоры. Мини хуан қондысыдыт контракт кехир аны е Дагыстандет анжы командат құлуғат біші. Вәқада цүріц инді хабар мықтаве сақ саламат діші.